лак-лак сышнеиуаз, сааит шәара шәҟны. Уажәы сышәзаԥхьоит алакә. Алакә иахьӡуп алами, амшәи, абгахәыҷи. Бнатоурак илалан инеиуан абгахәыҷы. Зны-зынла иааҭгылон уи, абзи ақьышә ааихьнашьуан. Нас џьара гыгшәык леишәацәгьак сҿамҳандаз ҳәа икылԥш-кылӡырҩуа еиҭа аҿынанахон. Ус ишнеиуаз ҳәыгәрак инықәгылеит. Алаԥш иаҵашәеит еицны иааиуаз ҩ-гәыгшәык дуқәак. Азныказы абла иабаз азхамҵазеит абгахәыҷы. Иааиуаз агыгшәыгқәа руак алым акәын, егьи амшә акәын. Абгахәыҷы џьашьатәыз ишьҭнахит. Абжьааԥны аиӷара зыбжьаз, уажә абас еицны иахьаауаз. Ус анакәха, рыҩбагьы мыцхәы амла иакуеит. Маркша ахьрымамазы еиналан иаауеит. Аҳәеит аҵыхәтәаны, уи нахыс икылԥшуа аԥсы ӡаны кәыкәымдрак аҵаҟа иаатәеит. Ус алами амшәи шеицыз, абгахәыҷы ахьтәаз аҳәыгәра аҵаҟа иниасит. Иаргьы иҟало збап ҳәа ашьҭыбжь мыргаӡо, хара-хара ирышьцыланы аҿынанахеит. Акыр инаскьахьан еиԥш, иалырҟьаны иааҭгылеит алым, иаагылеит амшәгьы. Урҭқәа гәанаҭеит абгахәыҷы. Џьара акыр беит ҳәа иаагәырӷьеит. Иҟалаз уи ауп. Алами амшәи раԥхьаҵәҟьа ишьҭан кәац-шьахәҭа дук. Уи шаарбаз еиԥш, амшәи алами неиҿаԥшы-ааиҿаԥшит. Уара уаԥхьа сара избеит, аҳәеит алым. Мап, уара уаԥхьа сара избеит, издугьы сара соуп, иааҟрым-ҿрымит амшә. Ишԥа уара? Уаԥхьа ишызбаз сзымдыруа аҟара сгаӡоума сара? Иуцәажәашьоузеи? Агәара иалагахьан алым. Уара усҟан наҟ џьара уԥшуан, уи уасҵеит сара, аҳәеит амшә. Сара сахь уԥшуазҭгьы акәац злаубозеи, аҳәеит алым. Сара сыблақәа шкьаԥшо умаҳаӡаци уара? Сара избо ублақәа ркьаԥшра ухы иурхәарц уаҿуп. Аха баша угәыӷуеит, ара гаӡа дыҟам. Алым гәааны абжьыцәгьа наҭнацеит, ахаԥыцқәагьы аахнарџьаџьит. Акәац сара истәуп, иагьа уҳәаргьы исызуҭом. Сара истәуп, сара! Арзаак ҳәа абжьы наҭнаган, ашьҭахьтәи ашьапқәа инарықәгылеит амшә агыгцәа ргыланы. Сара абна аҳ соуп, акәац зыхәҭоугьы сара соуп. Абас аҳәара иалагеит алым ахьгылаз. Сара сышԥоубаз, саргьы саҳауп уара узыҳәан, сагьҳәынҭқаруп. Абыбра иаҿын амшәгьы. Ус акәзар, сара иусырбап, аҳәан алым гәышԥыла амшә инагәыдлеит. Ақәԥара иалагеит ахьаҵра згәы иҭамыз амшәгьы. Акырӡа еиқәԥеит, еибарбылгеит, еидшылеит, ашьа рылеибахит. Аха аҩбагьы хьаҵуамызт. Аисра ишаҿыц иаҿын. Иҟаз зегь абон, ирҳәозгьы аҳауан, рааигәара абардараҿы зыԥсы ӡаны итәаз абгахәыҷы. Аха макьаназы агәы иҭанакыз анагӡара азыгәаӷьуамызт. Аҵыхәтәан иаҟәымҵӡакәан аиқәԥара иаҿыз алами амшәи рымчқәа шрылӡааз агәра анага, шьҭа иаамҭоуп аҳәан, акәац џьыхәҭахьышьҭаз иҩны аҿынанахеит. Уи сара стәоуп, уаламкьысын, ахәаара иалагеит амшә ахькажьыз. Изтәу сара соуп, сара! Ахәаара иаҿын алым ахькажьызгьы. Шәызҿу закәызеи шәара, абзамыҟәқәа? Џьыхәҭак акәац азы шәеибашьуама? Шәеиналаны акаҿы шәеицааи. Шәуа изыхәҭоу еилшәырга. Уанӡа шәкәац афҩы мгарц азы инаԥхьаскуеит.
аҳәан, акәац џьыхәҭа ду рҳәазо иаманы идәықәлеит абгахәыҷы. Абас амш иалами рыԥсы рылзааны, агылараҵәҟьа рылымшо, ишеиважьыз еимаркәаз акәац џьыхәҭа аманы, абна инылашәкәа ицеит абгахәыҷы. Ишәгәаԥхама ахәыҷқәа алакә? Ишәҭахума шәара иҵегь сышәзаауеит алакә дунеи аҟынтәи? Сара исгәаԥхеит ари алакә. Саргьы исгәаԥхеит алакә.